Arta bira ɲana wala kaniya. Haqqe be tangara kiyare. Awa. Kingi tere toran pakken daga ta kulle miniya. Ini kati batu. Wona Allah tigana mama. Jamu jaro wa nukume. Anan ko do yen yaxi duma. Saxe ha do ma hillo ma sikki. Kutu latino hillo sikki do kuma hillo ma sikki. An jamu ɲaga ni jara gellanga ni tagi ala ngani jare ala ngani garanke. An jamu ngani jara su kuyu bale be. Den ko na ken ko. Allah subhanahu wa ta'ala farsin ama dangara xanido. To ara fare xawru jura Makka. O ko allo xawru ndabari duna ngari. O ma wuru bure dabari. Hata o jarun cigana. Wona barkan cawida. Wona Allah tigana, Allah subhanahu wa ta'ala na mama. Kamani ke gari lenki ko tanko. Mala jento de. Jamu jara duro nya kamuni lenki. Alhamdulillah rabbil alamin. Haqqe be ga ba ko mari kanjalo ko tingi su kuyin. Ba sintoy. Ko ni mari wele mun liti ɲimme an jaga délégation kamma. Tandi melo soro siki. Dalli ku yere. Bay mu yirani. Salam alaikum warahmatullah. Awa, jawara kiyani, jeppo, merci beaucoup. Awa, kiyani, o da awa do me wa soni kara su kamanten na warni. Hare ngali ka ware, mokoti ka ware, banju ka ware, samba ka ware, suwa kamanten ngare. Haqqe be ga bo siga kayra damandi. Nan to suna nconi on allo ti laga na buti laga bare. Kebire Allah garo laga kamame. Allah garo laga kamame. Kene hare ngel me nya ke ngani Mancita Hame Jawara yi. Ken ɲa ay ga se harenŋe Batama Jiri Jawara toxoni, nanti kuyinde ŋa kati Jawara ncuyi duna gombanŋu naxatiya. I di taxalle mo. I wa duwa naxara, i wa duwa munduna xayi. Hagara darontaxu be kiniya, harsa i wa duwa na. Ya Rabbi, sere ga na kane daro wajibi, halle wa n darono. Awa, an da mugu an da daro kita ka halle. An ga da an kane a daro, an ga na an kane daro, kube do ga na an palle wa n darono. I wa cammu Jawara sunna warni, are mleme da xirsa i gonda yaxare. Nuxu tinte no nuxu late, a xa na wari. Awa, kene haq toxo ŋa kama, salli ala Muhammad.